Nare nkorwa amatanga korwa ase Honourable omochumbe okabeire Masaba Moindi, ng'ina nasira ebara yarenge igoro, nkagenda ororo ekero twakorete korwa ororo, ngataka kogenda gotebiaa omo MCA oyo Magenche Ogugu nere pore ng'ina nasirete nkoenwa arenge. On my way there ekero tware kogenda gochia Magenche, egari yane eyemo ya ecampaign, ekanyora achari epaara omobasukano, yabwate abanto batano, igo na omodriver namobarire, passengers barenge bane. Nkaba ngochicha omonto nare oyomo orenge goeta epaara, bakarora ng'a mbuya bayagenda ekenye, tibamoaka. Kwani esike buna ekiarenge epaara, omonto bwa epikipiki narenge ororo obwate epassenger, bakaenda bagakuna epikipiki, omodriver kwa bahati mbaya aka lose control ya egari, egari ekarori mara gatato. Egesie ekebe abanto baria barenge egari ime bakaumia, but egesie ekebe ase gionsi, abanto batato mbasete obogima bwabo babere, bagasiria obogima bwabo abwo ase mobasukano obete, na oyomo agasiria obogima bwaye ekero baigete gosoma. Egento getang'ani ntagete goteba, na ogotoma amagombo ane ase aba basiretwe aba aba batato basirete ase chifamiri chiabo, na eamate yabo kobatebia pole. Ase rituko ria rero tinchieti isiko ecampaign, igo nabo ng'a tiga nteneni, imbe tokorera nabarobwo rituko ria rero. Naende ntagete kobatebia nonde nabarobwo, ase oboakong'u obo banyorire, mpaka aba bagachirwe. Egento kende ntagete goteba, edriver nabe nabete hati oywo nkobagendi, ekero nachiete nyagetari, akarigereriwa, akorwa x-ray, akaa nyagetari ekamwanchera akagenda nka, na oyomo barenge amo nere. Iga abande babere mbuya bare, igo bare chinka chinsa echi bachiete chinka chiabo. Igo ntagete gotebia abanto bonsi bare Kenya engima, baria bakombwatisia ecampaign, na baria bagonsupport ng'a inche mbuyande, naende namokora ng'a mbuyande, naende tinarenge ang'e na egari eywo, eye yachete konyora omobasukano. Bono nachete gotebiwa amang'ana aya ng'a egari yane yanyorire omobasukano, ekero naigete amatanga ase twenkooni. Amatanga ase ng'ina obwo arenge koenana nachete komanya amang'ana aya iga. Omodriver noyo nere oyonge oyomo obo, ase baria banyorete okogoro babete hurt ase egari. Igo ntagete koteba abanto ba ecampaign yane tibabaisa kotwara bwoba bonde bwensi, obobe obo tibori koba obwane bokoba obwa Nyasaye, Nyasaye nakune amogusie chinkoro. Batobwatisi tonyore oborai obuya Kisii County. Nkoigena ng'a gochia mambia ning'ende ndore chifamiri echi iga ase twanyora obwakong'u, igo nkobasaba abanto baminto, aba mwensi mwachire aya iga, abanto bantegererete, bamanye ng'a ecampaign yaito negendererete, na abande bache goteba oborimo. Ng'a igo ndwarete, igo inde mahututi, yaya, mbuyande. Igo ekio nakio narete goteba but ase families, aba banya baba tokorera nabarobwo bono iga, nkobatebia pole, pole sana. Naende buna natebire, ngochia koba na chifamiri echi iga, mpaka rituko ria omoerio, ekero abaiga banyorire bakoenigwa. Nimbe nabarobwo na efamiri eye na ebinyoro biabo bionsi, ninde nabarobwo ase okorera nabarobwo ase engaki eye iga. Naki ekora mwachire igaa mwanyorire inde nkaa iga, ekero nanyora ng'a tiga ndanche ndire nabarobwo, manye gochaka ecampaign yane ekero twarorire naki kera egento kegendererete.